Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi năm, tŏ tui hrơi tlâo ƀĕč pôr. Tơdah anai ƀing ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang, črăn 5 mơ̆ng glông 27 truh pơ 32. Laih anŭn Yêsu Khua tơbiă hăng ƀuh sa čô pô tŭ jia anăn Lêwi, dĭng dŏ ƀơi anih tŭ jia. Yêsu Khua laĭ hăng ñu: Tui Kâo bĕ. Pô anŭn lui hĭ abih tơgŭ tui Yêsu Khua. Lêwi pơprăp anŏ ƀơ̆ng huă prŏng kơ Yêsu Khua ƀơi sang ñu pô. Hmâo phung lu ƀing pô tŭ jia hăng lu pô pơkŏn dơ̆ng dŏ ƀơ̆ng huă tôm gơñu. Ƀing Bơčơlah hăng ƀing nai hiăp brŭk kơ ƀing čuăt tui hăng laĭ: Yua hơget ƀing gih mơñum ƀơ̆ng tôm phung tŭ jia hăng ƀing pô soh sat? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Ƀu djơ̆ ƀing pô hmâo pran kiăng kơ nai jrao, samơ̆ ƀing pô pơai ƀuai. Kâo ƀu rai ôh đăm mơ̆ iâu ƀing pô tơpă, samơ̆ ƀing pô soh sat wơ̆t glaĭ. Hră hiăp hrơi anai Yêsu Khua laĭ: Kâo rai đăm mơ̆ iâu ƀing pô soh sat wơ̆t glaĭ hăng Khua Yang Adai čơkă bưng pơtlaih. Anŭn yơh abih bang ƀing ta ană mơnuih soh sat ƀơi anăp Khua. Ta thâo krăn tơlơi anŭn, ta amra ƀuh Yêsu Khua hăng čơkă tŭ ñu mŭt amăng tơlơi hơdip ta. Ñu laĭ, anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua pơtô pŏk plam brơi kơ ƀing ta jơlan pơtlaih. Hăng ñu tŭ ang djai tơnap, đăm mơ̆ pơtlaih ta mơ̆ng kơdrưh yang sat, mơ̆ng tơlơi soh ta pô. Đăm mơ̆ brơi kơ tơlơi hơdip phrâo, tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh bơyan 40 hrơi anai, brơi ƀing ta thâo kơmhŏng tơlơi soh ta, lăng glaĭ ta pô, ta kiăng biă mă bưng pơtlaih, ta kiăng biă mă Yêsu Khua pơtlaih ƀing ta. Anŭn yơh ta thâo pơtrŭn ta pô, thâo kơmhŏng tơlơi soh ta, sĭt biă pran jua, mơ̆ ta tŭ čơkă Yêsu Khua mŭt amăng tơlơi hơdip ta anai. Brơi kơ Yêsu Khua gum djru ƀing ta tơdu rơmon. Hăng kơ Mĭ Maria ơi, mơyang Yôsep, hăng abih bang ƀing pô mơyang gum djru brơi ta nanao mơ̆n. Bơni Khua Yang Adai.